Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Amma ba'd. Ikhwanil kiram rahimakumullah. Kesempatan yang berbahagia ini meneruskan pembahasan kita untuk kitab Minahus Saniyah dari Syekh Ibrahim Al-Matsbuli. Bismillahirrahmanirrahim. Yang bagi prayoga lil abdi kedue kawula ayyufattisha ing yen to niti-niti a'dha'ahu ing pira-pira anggota badane abet az-zahirata wal batinata az-zahirata kang zahir wal batinata lan batin sobahan ing mangsa isuk wa masaanan ing mangsa sore. Hal hafizat ana ta ngreksa apa Allah hududullahi ing pira-pira hududallahi ing pira-pira had-had utawi aturan-aturane Allah taala allati kang haddaha wis batesi sapa Allah laha marang hudud allati kang haddaha batesi utawa ngatur sapa Allah laha marang a'dha au ta'addat utawa ngliwati wates sapa a'dha. Hadirin rahimakumullah. Ing mriki ada metodologi dari Syekh Ibrahim Al-Matsbuli untuk kita bisa mencapai al-istiqomah fit taubah. Setiap hari subahan wa masaan kita harus muhasabah. Adakah anggota badan kita yang menepati aturan-aturannya Allah atau melanggar batas-batasnya Allah? Pramila hadirin ingkang kula mulyakaken, hal ini begitu penting ketika kita kepingin mencapai makom taubat. Wahal lan antara komat netepi bima kelawan apa-apa umirat kang den prentahake bi kelawan ma. Bayane min ghadzil basar sangka ngreksa peningal. Wa hifdzil lisan lan ngreksa lisan. Ngeremake peningal wa hifdzil lisan lan ngreksa lisan wal uzuni lan pengrungu wal qalbi lan ati. Wa ghairi dzalik lan sakliyane mengkono-mengkono ghadzul basar wa hifdzil lisan wal uzun wal qalb ala wajhil ikhlasi ing atase arai ikhlas aulam takum utawa ora netepi marang pira-pira perintah Allah Subhanahu wa taala. Diperinci malih kali Syekh Ibrahim Al-Matsbuli bagaimana anggota badan kita peninggal, meripat, apa benar-benar kita itu bisa ngreksa netepi hukum-hukume Allah sing urusane karo peninggal utawa meripat. Wa hifdzil lisan wal qalbi lan ati. Pramila hadirin ingkang kula mulyakaken, ini adalah metodologi untuk mencapai taubat yang baik. Bagaimana mata kita bisa terjaga dari hal-hal yang dilarang oleh Allah. Bagaimana telinga kita bisa terjaga dari hal-hal yang bisa merusak kepada keimanan kita. Dan bagaimana hati kita khawatir, keinginan-keinginan
krentek-krentek sing iso nambahi iman lan ngedahi maksiat marang Allah Subhanahu wa taala. Ala wajhil ikhlas. Memang karena netepi perintah Allah. Ini penting saudara ikhwanil kiram, sebab ketenangan hati itu bersumber dari bagaimana perilaku badan kita ini bisa menetapi ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Suatu ketika Imam Syafi'i rahimahumullah mengeluhkan mengapa hafalannya kok bisa hilang kepada gurunya. Akhirnya dijawab oleh gurunya Imam Malik bahwa al-ilmu nur, ilmu itu cahaya. Cahaya itu bisa terhalang oleh maksiat-maksiat kita. Gak sampai ke hati, gak sampai ke hafalan, gak bisa masuk. Al-ilmu atau cahaya itu sebab terhalang oleh maksiat-maksiat kita. Pramil hadirin ingkang kula mulyakaken, ala wajhil ikhlas. Ketika kita taat, ketika kita berani untuk menghindar dari kemaksiatan, itu sesuatu yang sulit kalau kita itu tidak didasari dengan keikhlasan hanya karena Allah Subhanahu wa taala. Fa in ra'a jarihatan, monggo lamun weruh sapa sira ing jarihah, anggota badan, min jawarihi, dari sebagian anggota badan kita, atau itu taat, syakara, mongko syukur Allah ing Allah taala, walam yara nafsahu ahlan lizalika, balam lan ora yaro ningali nafsahu ing awake dhewe man ahlan lizalika, iku ora anduweni lizalika marang mengkono-mengkono jawarih. Wa in ro'aha lan lamun yento weruh sira ing jawarih talat tokhot, iku jibrat atau tercampuri atau ternodai bimaksiatin kelawan maksiat, minal ma'asi sangka arai pira-pira maksiat, akhoda mongko tumandang fin nadami ing dalem getuni wal istighfari lan jaluk ngapura utawa istighfar. Summa mongko nuli yashkurullah, yashkuru mongko nuli syukur Allah ing Allah taala, izlam krana ora yuqaddir ditakdir karo Gusti Allah, dipesi karo Gusti Allah alaihi ing atase maksiat. Aksaro iku luwih akeh mintil kal maksiyah saking mengkono-mengkono maksiat. Walam yubtal lan orang rusak jawarihu apa pira-pira anggotane abet allati kang asot maksiat bil amrodi kelawan pira-pira lara wal jarohati lan pira-pira catu wadama muli lan pira-pira udun wal kuruhi lan pira-pira borok. Fa inna kulla udwin mongko sejatine saben-saben anggota istahaqqa nuzulal bala'i bihi iku ngekhai ing turune pira-pira balak bihi sebab maksiat. Hadirin ingkang kula mulyakaken, sampai sebegitu detail
Syekh Ibrahim Al-Mabduli menyampaikan tarotib, beberapa perincian tingkatan-tingkatan supaya kita semua itu bisa mencapai makom taubat yang benar. Dan ini biasanya tidak begitu diperhatikan, sehingga kita itu kadang bingung bagaimana caranya bertaubat yang benar itu. Memang ditekani oleh Syekh Ibrahim Al-Mabduli, ayyufattisha Allahu sabahan wa masaan. Kita harus meneliti, kita harus bermuhasabah setiap anggota badan kita dari waktu pagi dan waktu sore. Kadang-kadang wong niku kepengin wah kaya para wali penak karomah akeh. Mempunyai karisma, mempunyai perbawa, bisa melakukan sesuatu yang di luar akal, sesuatu yang tidak bisa dijangkau dengan materi. Bahwa sejatine nasrul ilahiyah, pertolongan yang sing bangsa kepengeran niku bisa dicapai dengan sesuatu yang tidak mudah. Pramila kula sami niki kudu matur nuwun sanget dhateng Syekh Ibrahim Al-Mabduli ketika bisa mendeskripsikan ilmune, mengabadikan ilmune pada suatu kitab yang indah ini, Al-Minahus Saniyah. Supados kula lan sami saged tafakkur, saged angen-angen umpama kepengin mencapai taubat yang baik itu harus ada tingkatan-tingkatan yang perlu kita lalui. At-thariqah niku teng mriki. Apakah anggota kita itu sudah netepi aturan-aturannya Allah? Apakah anggota-anggota badan kita itu sudah netepi jumenengi qomat, kukuh dalam melaksanakan perintah-perintah Allah? Apakah anggota badan kita itu memang kita syukuri kalau taat atau kita getuni kalau dia itu bermaksiat? Itu tingkatan-tingkatan yang harus kita lalui. Dijelaskan di sini oleh Syekh Ibrahim Al-Mabduli bahwa setiap kemaksiatan itu sejatinya itu bisa menurunkan bala, dan itu bermacam-macam. Suatu ketika ada wali agung, enek tamu Syekh Abdullah bin Umar niku. Mboten saged jamaah Isya sebab menek dayoh nemoni tamu. Akhirnya Syekh Abdullah bin Umar, Sayyidina Abdullah bin Umar niku begitu tamune wangsul salat Isya bareng ngoten panjenenganipun niku salat sunah sewengi sampai subuh. Basa tilem koyok-koyok niku numpak jaran. Arepe nututi tiang-tiang sing jamaah niku mboten iso banggaan. Ini ketika orang-orang yang ahlul ma'rifat diberitahu oleh Allah, diilhamkan oleh Allah, falidah amal. Amal-amal yang memang disunnahkan oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia itu bisa tahu bagaimana fadilahnya jamaatul Isya ketika dia itu kepingin ngijoli, nempui, nututi fadilah jamaah Isya, direwangi karo salat sunah sewengi ternyata enggak nutut niki. Hal ini kang kula mayangaken sebegitu waskitane masyayikh terdahulu, sahabat Abdullah bin Umar niku ketika dia itu sangat teliti banget, sangat konsekuen, istiqomah banget menjaga sunnah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, terus kita itu nyapa kok tidak bisa seperti orang-orang yang mulia itu, sebab kita itu melalaikan tarotib niki, urutan-urutan niki.
perincian-perincian tafsir niki. Pramila hadirin ingkang kula mulyakaken, hal-hal seperti itu, hal-hal seperti ini untuk masa-masa sekarang ketika tidak diperhatikan oleh umat Islam akan membawa kemunduran. Makanya thariqah niku penting sekali, pelajaran tasawuf niku penting sekali untuk memberikan ruh setiap ibadah kita. Sebab tidak ada yang paling teliti orang-orang yang mencapai makom dekat dengan Allah kecuali para wali-wali Allah, orang-orang yang sudah terbukti diberikan kemuliaan, karomah-karomah oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin ingkang kula mulyakaken, kalau kita itu benar-benar mau belajar, benar-benar mau tafakkur, benar-benar mau memperoleh tingkatan makom yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, kita harus meniti jalan-jalan para salafus soleh, para auliaillah yang sudah terbukti oleh masa, oleh zamannya bisa dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tertibnya ini harus kita pelajari, harus kita amalkan supaya kita itu bisa memperoleh fadilah, keagungan amal-amal kita. Hadirin ingkang kula mulyakaken, mungkin sekian yang bisa kita sampaikan, semoga bermanfaat. Ikuti selalu Wisnu Media, media dakwah dari Lembaga Dakwah Nahdlatul Ulama LDNU Kecamatan Kandat. Jangan lupa like dan subscribe-nya. Ikuti terus pembahasan kita. Insya Allah kita bersama-sama bisa belajar, bersama-sama kita bisa mengambil hikmah dari kaul-kaul Syekh Ibrahim Al-Matsbuli yang diabadikan dengan kitabnya yang agung Minahus Saniyah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.